Hibor kaham jatan ho. Haini hai lam sogo ani. Tini ni kotal blok ma sarung tung suka. Tahu kengkai kisa Agartala thana hinai. Angko laisa kengkai ko yang ma sok dong. Odek zara tuna hini phayo bro. Tabuk himbai thangai dong ta. Tabuk tinta rok bais dong nang. Gari mai hinai himbai thangai dong. Ko auto mangkha cha auto kai thangai sinai. Ko Sok pai ka tabuk ngai seng ba system no gari choli ko ne bethak sak tabuk ngai tabuk choli nai choli ko seng sok pai ka Agartala ga horon ka sok mani phai brok ba jikhana gai cold drink nungna hini gisa pai telang laikha ayang gari kai phega ka aska bokrok mungja go bokrok saja go khlai jaw tamang saimania ngai seng tabuk nunglaigena chini cup bo bus kotor naidi iko badam botumani hingka badam bai ninglai sinai ta tabuk ang gari kahang gaska bokrok himja go tabuk ngatisa kawi simangka ai hete bus kawi mania ngai nokni tamu mi kitung tu bukhan rokna tabuk phunung nai do Flipkart pe pada jambo. Tak keplan strang. Taborok mukai. Te muya. Mukai komoy. Paulo jambo. Mau ketam kata kudingan na. Kata kuding. Wah angka. Mau kata kuding ko. Te mukai lai pada. Man hala hamia nai ni na kanan sa nang ne mo lai pata te ko pholo bo de ja mo khai donia ba khar donia to kha pias bari sun Tang homo lai phang agai mukon go khak sa hena ta ai ko tema tu mane mo ba dut ni dara ba khon pe cha khai sing tang shu ma te ke aya te tabuk hingka horni mai chalai sinai jeng jen rok ni mui songai tu mane abai malai songjak te kono songriya ama bai no jeng chalai sinai ke jeng tabuk chalai grana ta mai ko te kono mui kre kata ko mui tong kisa gate samalai nai khana phungo do dini ni video asuk jarang sinai hor kaham jotono Good morning jotono no haina hailam sogo dini phungni katal blog tabuk ngai megi chana hnai songi tongmani pias bukisa rewi rikha pias rikha ngatise thokjago hnai ngai ko tabuk chasinai yango hanga phungni mui songi tongo tomato bai alu butei tei toktei khijani rikha norok pada omo haike toktei rukha hanga muio khijani ruk anga hanga muie baksano rugui riwo tei sabare bar rukna hangke sok magna thai chikana angka mungkakino eklogino rugui riwo ta ngai tabuk yango mui muni paikha mui munmani yagulo papor baja chana hinui papor baja khai dongmani amo sinai di thok kom khai baja khai maje jotono kwai khili haing thangbai kya yang mai chana ni khruina haka tabuk iko papor duita na haka te mui tokti rugui hingka tabuk sari kaham jotono no deboni mai rok sayake tabuk sari ni dogano thangai ko tokya thek tei chop pai naikha ang tokya thek aske thokjago oro Agartala bhai gangai daily mangno chao hingka tabuk hingka horni tesa soknani jogar khailaika muya chakhai tei wak bahan bai khlainani hinui ko wak bahan sui paikha gomono no ordek muio khisanai tei baja kisa khainai ta hingka tabuk ang mui soda rok riwi paiyakoi
tabuk awan rok renai engai ko soda rok awan rok rui paikha engai muile motom motom nongoi tongkha jami blai kring ni bagui jami bukur se rui mari suo haipa namo bai bo jami blai rima haike no motom mono rok bo amo haike chainai di blai rok jodi maya rok oi tongkha engai ta engai tagomo engai tekisa bara tongmani amano baja khlai risinai baja khai chasinai ja kuno mosla rui astutui bai som chimino rui rinai ko amo sei chikon chikon thamaiga tabuk hingka mai chagana khodoi engai tini horni bagai asung nong sinai hor kaham jotono no hingka tabuk hingka ang nogo phaikha nogo phai khwai sokbaioi kisa ko chowmin chanani hinui naitongmani engai sari kaham do jotono tabuk nogo sokbai yang hor singui tongkha engai chanangna hinui nangmuri kisa nahaka engai ko tabuk nongna kho thui basa drop se ang gari kai phaimani nogo phaimani ta angkai pokrok mihi buni thumang thumang tabuk si sijaui chanangui tongo enkai te samalainai kwtal video o jotono no hambai do।